הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת עירובין, דף כ"ד. יעצט האבן מיר נאך אפאר שורות אונטן דף כ"ג עמוד ב'. דאס האבן מיר שוין נעכטן געלערנט, אבער לאמיר עס איבערגיין נאכאמאל. צען שורות פון אונטן. זאגט די הייליגע גמרא א ברייתא. קרפף שיותר מבית סאתים שהוקף לדירה. א קרפף וואס איז מער ווי יותר מבית סאתים, אבער אז דו נעמסט עס ארום לדירה די הלכה אז וואס שייך, מעג מען מטלטל זיין אין דעם, יא? אבער אויב ביסטו יעצט געגאנגען נזרע רובו, דו ביסט געגאנגען דו האסט אנגעפלאנצט רוב פון די קרפף מיט וועדזשטעבלס, מיט זרעונים, מיט ירקות, שכוח. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הרי היא כגינה, און ואסור מען טאר נישט מטלטל זיין אין דעם. ניטע רובו, אויב האסטו אנגעפלאנצט אבער רוב ביימער, הרי היא כחצר, און מותר, מען מעג יא מטלטל זיין אין דעם ווייל ס'איז ס'ווערט נישט אויס דירה. סדר פון מענטשן איז מען דרייט זיך ארום צווישן ביימער. איז דאס די ברייתא. קומט די גמרא יעצט, דאס וואס שטייט אין די ברייתא נזרע רובו, איז אסור לטלטל, איז אמר רב הונא בריה דרב יהושע לא אמרן אלא, אויב די שטח וואס דו האסט ווען איז געזאגט געווארן אז ס'איז אסור לטלטל אלא יותר מבית סאתים, אז דו האסט איינגעפלאנצט זרעים יותר מבית סאתים, דעמאלטס זאג איך אז וואס? לאמיר גיין מיט רש"י אביסל, יא? אלא שיש באותו מקום זריעה יותר מבית סאתים, דנעשה כרמלית דקרפף יותר מבית לדירה כרמלית היא, ממילא ווייטער רש"י ושאינו נזרע, די חלק וואס איז נישט איינגעפלאנצט, הוי חצר פרוצה במילואה לכרמלית, ס'איז אזוי ווי יעדע זאך וואס איז אפן צו א פלאץ וואס מ'טאר נישט טראגן, טאר מען דאך דארט אויך נישט טראגן. איז לפיכך כולו אסור, איז נאכאמאל דאס וואס שטייט אין די ברייתא אז א קרפף וואס דו האסט ארום גענומען לדירה אויב איז געגאנגען נזרע רובו איז אסור, איז אויב די חלק איז אליינס גרעסער פון בית סאתים, אבל בית סאתים, אבל בית סאתים, זאגט רב הונא בריה דרב יהושע, אויב די חלק וואס האסט איינגעפלאנצט איז אזוי סאך ווי בית סאתים אזיק אדער ווייניגער ווי בית סאתים, דעמאלטס איז מותר, מעג מען מטלטל זיין די גאנצע קרפף. רש"י, אבל בבית סאתים דבלאו דירה שרי באנפי נפשיה. אפילו ווען ס'איז ווען ס'איז נישט מוקף לדירה איז מותר, ביז בית סאתים איז מותר, איז הכי נמי שרי, ואף על גב דמקום זריעה הוי רש"י, אפילו ס'איז א מקום זריעה קרוי קרפף, ושאינו נזרע הוי חצר, ופרוצין זה לזה, שאין מחיצה ביניהן אפילו הכי לא אסרי אהדדי, ס'ווערט נישט אסור איינס צום צווייטן הואיל וחד גברא הוא, אזוי ווי מ'וועט זען באלד ר' שמעון היא דאמר רשות קרפף וחצר לא אתר הדדי אפילו היא של בית בעלי בתים. איז נאכאמאל רב הונא איז מחדש אז וואס? רב הונא איז מחדש אז וואס? דאס וואס די ברייתא זאגט אז נזרע רובו איז אסור, ווען די חלק הזריעה איז יותר מבית סאתים, אויב ס'איז ווייניגער ווי בית סאתים איז מותר, זאגט די גמרא כמאן, די גמרא פרעגט, נישט די גמרא, די גמרא פרעגט, ס'שטימט נישט שיטת רב הונא, אויב גייסטו מיר וועלן זאגן אז ער גייט ווי ר' שמעון, דתנן ר' שמעון אומר אחד גגות ואחד חצרות ואחד קרפיפות, איז אלץ רשות אחת הן לכלים שופצים בתוכה ולא לכלים שופצים בתוך הבית, אז מען מעג מטלטל זיין א כלים וואס זענען שפצו בתוך החצרות ובתוך הקרפף, ממילא רב הונא איז מתיר לטלטל פון איינס צום צווייטן ווייל ס'איז אזוי ווי איין זאך, אבער למעשה. ר' שמעון נמי כיוון דנזרע רובו איינמאל רוב פונעם קרפף איז איינגעפלאנצט ווערט דאך שוין דער צווייטער חלק נאכגעשלעפט הוי ההיא מיעוטא, דף כ"ד, איז הוי ההיא מיעוטא בטל ליה לגבי רובו. זאגט רש"י אויבן דף כ"ד והוי כאילו נזרע כולו כאילו די גאנצע קרפף איז איינגעפלאנצט איז דאך עס א קרפף יותר מבית סאתים ואסור. זאגט רש"י ואף על גב דהוקף לדירה, למעשה חשיב כלא הוקף לדירה דהא הוי כולה גינה ובגינה לא מהני הוקף לדירה, א גינה איז א גינה, סאו ס'שטימט נישט, וואס זאגט רב הונא אז אויב, וואס זאגט רב הונא אויב האסט איינגעפלאנצט ווייניגער ווי בית סאתים איז מותר לטלטל בכולו, לכאורה דארף עס זיין אסור ווייל די מיעוט ווערט נאכגעשלעפט נאכן רוב. זאגט די גמרא אלא מאי מוז איך זאגן אז רב הונא בריה דרב יהושע האט טאקע נישט מתיר געווען אויף אזא אופן, אלא אי איתמר הכי איתמר, הא מ. דאס וואס שטייט אין די ברייתא אז נזרע רובו איז אסור לטלטל הא מיעוטא, אויב האסטו איינגעפלאנצט נאר מיעוט פונעם קרפף איז שרי, איז אויף דעם אמר רב הונא בריה דרב יהושע לא אמרן, ווען זאג איך אז ס'איז מותר לטלטל אדער ווען דאס ער גייט נישט אויף די ווען זאג איך אז עס איז מותר לטלטל ווען דו האסט איינגעפלאנצט מיעוט, אלא דלא הוי בית סאתים אז די חלק וואס איז איינגעפלאנצט די מיעוט איז ווייניגער ווי בית סאתים אדער ביז בית סאתים. אבל בית סאתים, איינמאל ס'איז בית סאתים איז אסור זאגט רש"י. לא אמרן אלא דלא הוי ההוא מיעוט דנזרע בית סאתים דלא חשיב להבדיל מן החציר ולקרות לו שם לבדו אבל בית סאתים נקרא קרפף שלא הקיף לדירה ואף על גב דאילו הוי באנפי נפשיה כבית סאתים לא מיתסר אויב וואלט ער ווען געווען א עקסטערע חלק פאר זיך וואלסטו ווען געזאגט אז וואס? אז ס'איז מותר אבער איך. אז ס'איז מותר אבער הכא דנפרץ לחצר וחצר נפרצה לו, קיימא לן כמאן כרבנן. דאסור לטלטל מקרפף לחצר אף ברשות הנפרצה למקום האסור לה ואוסרין רשויות זה לזה ואין מטלטלין. רבי ירמיה מדפתי מתני ניין, איך קען זאגן לקולא. דאס וואס שטייט אין די ברייתא אז נזרע רובו איז אסור הא מיעוטא שרי. אויף דעם קומט רב הונא בריה דרב יהושע לא אמרן ס'איז נישט געזאגט געווארן אויב ס'איז נזרע מיעוט איז מותר, אלא בית סאתים. אבל יותר מבית סאתים איז אסור און כמאן כר' שמעון. זאגט רש"י לקולא אפילו אמיעט בית סאתים דמיקרי קרפף כיוון דבאנפי נפשיה שרי השתא נמי שרי ולא אסרי אהדדי ווייל ווען ס'וואלט געווען א מחיצה וואלט ווען געווען מותר. נו איך גיי כר' שמעון אז עקסטערע אז איך קוק עס נישט אן. דאילו הוה מחיצה ביניהן הוי שרי לטלטולי מזה לזה כר' שמעון, און והשתא דנפרצו זה לזה לא נפרצו לרשות האסור לה, אבל יותר מבית סאתים נעשה קיימא לן אפילו ר' שמעון מודה דאין מטלטלין. לאמיר גיין צו די נעקסטע שטיקל ברייתא, א פרישע גמרא, ס'איז געשטאנען אין די ברייתא אויב האסטו איינגעפלאנצט, האסט ארומגענומען א קרפף, קרפף שיותר מבית סאתים שהקיף לדירה, מעג מען מטלטל זיין אין דעם. אויב האסטו איינגעפלאנצט ביימער, ניטע רובו, איז נישט קיין פראבלעם הרי כחצר ומותר. אמר רב יהודה אמר אבימי, והוא שעשאוהן אז דו האסט איינגעפלאנצט די ביימער, איצטבלאות, רש"י זאגט איצטבלאות, שיינע שורות, אז מען קען זיצן צווישן די ביימער. רב נחמן אמר אף על פי שאין עשויין איצטבלאות, אפילו עס איז נישט שיין שיינע שורות זאג איך נאך אלץ אז ס'ווערט נישט אויס. אז ס'ווערט נישט אויס, ס'איז נאך אלץ הקיף לדירה. אזוי פסק'נט מען, אנישט וואלט מען דאך נישט געקענט, קענסטו מאכן א עירוב ארום דעם שטעטל, ווי קענסטו עס ארום נעמען? ס'איז דאך א וואלד. ביימער א וואלד איז דאך אלץ, איז נאך אלץ ראוי לדירה. מר יהודה איקלע לבי רב הונא בריה דרב יהודה, ער איז אנגעקומען צו רב הונא בר יהודה, חזינהו להנהו דלא עבידי איצטבלאות, ער האט געזען א קרפף וואס איז ארומגענומען, יותר מבית סאתים, אבער עס איז פול מיט ביימער דארט, וקא מטלטלי בגווה מען טראגט, אמר ליה לא סבר לה מר להא דאבימי, האלטסט נישט די הלכה פון אבימי אז אויב ס'איז נישט געמאכט געווארן שורות שורות איז אסור, אמר ליה אנא כרב נחמן סבירא לי, איך גיי ווי רב נחמן אז אפילו ס'איז נישט שורות, הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן, אמר רב נחמן אמר שמואל, קרפף יותר מבית סאתים שלא הקיף לדירה. וואס איז די הלכה מיט א קרפף שלא הקיף לדירה? אברומי, טאר מען נישט טראגן. וואס איז די עצה? וויאזוי וואס קען מען וויאזוי קען מען עס פאררעכטן? ברעך אויף א חלק וואנט, כיצד הוא עושה? פורץ בו פרצה יותר מעשר, איז דאך עס, האסט אראפגענומען יעצט די מחיצה. וגודרו ומעמידו על עשר, יעצט זאלסטו עס צוריק מאכן, צוריק פארמאכן דעם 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 פרצה, במילא זאגט רש"י, דהוי כמי שאין בו מחיצות וגודר וסותם אותה פרצה ומעמידה עליה והוי כפתח ולבסוף הקיף לדירה. קומט אויס איך האב יעצט, איך האב עס יעצט ארומגענומען לדירה. פרעגט די גמרא ווען ווען דו ווען דו מאכסט די די תיקון, איבעיא להו פרץ אמה וגדר אמה. פרץ אמה וגדר עד שהשלימה ליותר מעשר מהו. ווען ווען דו ווילסט עס מאכן הקיף לדירה, צו דו דארפסט אויף איינמאל אויפברעכן יותר מעשר און צוריק צובויען, אדער דו קענסט מאכן, דו ברעכסט אראפ א שטיקל, דו לייגסט צוריק לשם מצות מצוה, דו נעמסט אראפ מאכסט עס הקיף לדירה, צו וויאזוי קוקסטו עס אן? זאגט רש"י עד שהשלימה ליותר מעשר. מי אמרינן כיוון דלא פריץ יעור בבת אחת, רש"י. מי מי אמרינן כיוון דלא פריץ יעור בבת אחת ולא גדר בבת אחת לא הוה לא הוה לא הוה היקף בזו לשם דירו דילמא כיוון דהשתא מיהא הוה חידוש להיקף למעשה האסטו דא צוגעבויט יותר מעשר לשם דירה אדער למעשה אויף יעדע מאל איז נאר געווען איין אמר להו איך קען עס צוגלייכן צו א אנדערע הלכה, לאו היינו דתנן, איז דאס נישט ממש די זעלבע הלכה וואס מ'האט געלערנט א משנה אין כלים, די הלכה איז א כלי וואס איז טמא, אויב ס'באקומט א גרויסע לאך אזוי גרויס ווי אז ס'פאלט ארויס פון דעם א רימון, כל כלי בעלי בתים שיעורן כרימונים, ווען ווען ווארפט אוועק א מענטש א באלעבאס, ווען ווארפט ער אוועק א שיסל? אז ס'האט באקומען א קליינע לעכל ווארפט ער עס נאכנישט אוועק ווייל ער קען נאך אריינלייגן אין דעם טרויבן, קען נאך אריינלייגן אין דעם עפלעך, אז עס איז אזוי געלעכערט אז עס פאלט ארויס א רימון, איז ובעי חזקיה, חזקיה פרעגט אויף דעם וואס טוט זיך ניקב כמוציא זית, עס האט געכאפט א לעכל ווי א זית, וסתמו, האסט עס פארשטאפט, און לעבן דעם נאכדעם וחזר וניקב כמוציא זית, און נאכדעם וסתמו, עד שהשלימו ביז אז דו קוקסט אן אלע קליינע לעכעלעך ווען עס וואלט ווען געווען צוזאמען, וואלט דו ארויסגענומען למוציא רימון. מהו, וואס איז די הלכה? צי זאג איך למעשה איז קיינמאל נישט געווען אויף איין מאל אפען א מוציא רימון? כ'הער נישט? אויף טמא, יא. למעשה איז קיינמאל נישט געווען א גרויסע לאך אויף איין מאל, אדער למעשה ווען דו וואלסט ווען נישט פארשטאפט די אלע לעכער, נאך אלץ פרישע, מ'קען עס אנקוקן אויף א. ואמר ליה האט רבי יוחנן געענטפערט אויף חזקיה'ס שאלה, רבי, האט רבי יוחנן געזאגט פאר חזקיה, רבי שניתו לנו, האסט אונז שוין געלערנט די משנה, א אנדערע משנה אין כלים, א סנדל, א שיך פון א זב, שנפסקה אחת מאזניו, איינע פון די העקעלעך פון, זי קערט א שיך, ס'קומט פון אונטן, און צוויי אויערן פון ביידע זייטן וויאזוי מ'טוט עס אן. מ'האט זיך אפגעריסן איין זייט, ותיקנה און דו האסט עס מתקן געווען איז דאך אלץ טמא מדרס, ווייל ווען איינס האט זיך אראפגעריסן האט עס נאך געהאט איין עס נאך געהאט א אנדערע זייט, און מיט יענץ אליינס איז עס נאך ראוי פאר א שיך, קען מען עס נאך אנטון. וואס טוט זיך נפסקה שניה? יעצט האט זיך אפגעריסן די אנדערע זייט שיך, נאכן מתקן זיין ותיקנה, איז טהור מן המדרס, קען עס שוין נישט ווערן קיין אב הטומאה, אבל טמא מגע מדרס. מגע מדרס יא, ווייל ווייל זאגט רש"י אבל כלי הוא דחזר תשמיש אחרינא, ועדיין טומאת מגע מדרס עליו שהרי בשעת פרישתו מן האוזן, ניין שהרי בשעת שהרי שהרי בשעת פרישתו מן האוזן שעדיין היא מדרס, לטמא כלים קיבל טומאה מאביו, והוה ישר לטומאה. נו, לאמיר גיין ווייטער. ואמרת עלה, קוק אריין, מאי שנא ראשונה, פארוואס ווען ס'רייסט זיך אראפ דעם ערשטן אויער, דהא קיימא שניה, זאגסטו אז וואס? אז ס'נאך, אז ס'נאך, אז ס'נאך מקבל טומאת מדרס, פארוואס? ווייל ס'האט נאך דעם ערשטן אויער. נישט שניה. ניין, ווען ס'רייסט זיך אפ א אויער זאגסטו אז ס'נאך, אז ס'האט נאך די צווייטע. איז פארוואס ווען די צווייטע רייסט זיך אראפ, איז צווייטע, בקיצור, די רעכטע מיט די לינקע. פארוואס ווען די רעכטע רייסט זיך אראפ זאגסטו אז ס'איז נאך מקבל טומאת מדרס ווייל ס'האט נאך די לינקע. און ווען עס איז צוריק די רעכטע, יעצט נעמסטו. שניה נמי הא קיימא ראשונה ואמרת לן, ואמרת לן עלה פנים חדשות באו לכאן. למעשה, זאגט רש"י אין אזניים הללו ממנו, ומשנזקק דלא דורסן הזב, ומטמא הראשונה, ומטומאה ראשונה טהרה שהרי אין זה סנדל ראשון, נאכאמאל, דער ערשטער, דער רעכטע, איז א נייע, סאו יעצט ווען דער לינקע רייסט זיך אראפ, אה, איז אויב אזוי פירט אויס רבי יוחנן, הכא נמי די זעלבע זאך ווען דו האסט א כלי און ס'הייבט אן צו ווערן לעכערליך כמוציא זית און דו פארשטאפסט עס און נאך כמוציא זית און דו פארשטאפסט עס, איז פנים חדשות באו לכאן. למעשה, די די סתימה איז נישט געווען פריער, איך קוק עס אן ווי א גרויסע לאך. איז די זעלבע זאך לכאורה דא ביי עירובין. אז דו קוקסט אן די נייע וואנט וואס דו האסט געבויט, אפילו עס איז נישט אויף איינמאל אראפגעווארפן יותר מעשר, למעשה פנים חדשות באו לכאן. קרי עליה האט זיך חזקיה אנגערופן רבי יוחנן, לית דין בר איניש. דאס איז נישט קיין מענטש, דאס איז א מלאך. אזוי. אזוי צו קענען צאמצושטעלן א הלכה מיט הלכה, איכא דאמרי, ער האט זיך פארקערט אנגערופן, כגון דין בר נש, דאס איז א, יעצט יעצט האב איך געטראפן א מענטש, אדם גדול, הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן, אמר רב כהנא, אז דו האסט א רחבה שאחורי הבתים, א גרויסע, מ'רופט עס א בעק יארד, אין בעק פון דיין הויז, אבער ס'איז נישט אפן, זאגט רש"י ואין פתח הבית פתוח לה. ס'איז נישט אפן קיין, דו קענסט נישט אריינגיין פון די הויז. ווען דו קענסט אריינגיין פון די הויז איז דאך אזוי ווי מוקף לדירה. ס'איז א עקסטערע גרויסע פארמאכטע קרפף, כ'ווייס, א פארקינג לאט מיט א געיט, דו קענסט נאר ארויסגיין פון אינדרויסן. ס'הוה מוקפת שלא לדירה, רש"י לערן איך, והיא יותר מבית סאתים, אז ס'איז מער ווי בית סאתים הוה אין מטלטלין בה אלא בד' אמות, טאר נישט טראגן, אזוי ווי א כרמלית. די גמרא, אמר רב כהנא, רחבה שאחורי הבתים אין מטלטלין בה אלא בד' אמות. ואמר רב נחמן האט רב נחמן געזאגט אויף דעם, אם פתח לו פתח אויב ביסטו געגאנגען יעצט עפענען א טיר פון איינע פון די הייזער צו קענען אריינגיין אינעם אינעם יארד מותר לטלטל בכולו, קען מען שוין יא טראגן די גאנצע פארוואס? ווייל פתח מתירו, דער פתח ווייזט מיך אז דאס איז מוקף. לדירה, אבער ולא אמרן אלא שפתח ולבסוף הקיף, אז דו האסט קודם געעפנט די טיר פאר דו האסט ארומגענומען די רחבה מיט א מיט א מיט א צוים, אבל הקיף ולבסוף פתח, זאג איך אז וואס? לא, ווייל ס'איז נישט מוקף בשעת דו האסט עס ארומגענומען איז נישט מוקף לדירה. נו פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, דאס רב נחמן זאגט פתח אז דו עפנסט אויף א טיר לבסוף הקיף אז ס'איז מותר לטלטל איז פשיטא, וואס? זאגט רש"י פשיטא דבפתח ולבסוף הקיף שרי, שהרי הקיף לשם פתח, ווען דו נעמסט ארום גמרא לא. צריכא וויל מיר לאזן הערן דאית ביה בי דרי, ס'איז דארט דא א גאנצע גורן, רש"י זאגט בי דרי, גורן אחר הבית קודם הקיף, האט א גרויסע גורן, מהו דתימא וואלט איך געקענט זאגן, ווען דו נעמסט ארום יעצט, לאמיר זאגן האסט געעפנט א פתח, יעצט גייסטו עס ארום נעמען, מיינט, קען זיין אז דו נעמסט ארום די גאנצע, די גאנצע מחיצה פאר די, פאר די תבואה, דו נעמסט עס נישט ארום לדירה, אדעתא דבי דרי עבדיה, דו נעמסט עס ארום, וואס? דו נעמסט עס ארום פאר רחבה. קא משמע לן קומט ער ניין, איינמאל האסט געעפנט א טיר, זאג איך זיכער אז ס'איז לשם דירה. נאך א שאלה האב איך וועגן א קרפף, קרפף יותר מבית סאתים שהקיף לדירה און ונתמלא מים, ס'איז אנגעפילט מיט וואסער, ס'איז געווארן א פלאד. דאס איז די שאלה. צו זאג איך סבור רבנן למימר די חכמים אין בית מדרש האבן געוואלט זאגן כזרעים דמי. אז דו האסט א קרפף שהקיף לדירה און דו האסט געגאנגען איינפלאנצן, חוץ, יא? קענסט דאך נישט, ס'איז נישט געמאכט געווארן צו וואוינען דארט. זעלבע זאך וואסער, אפשר אסור. אמר, כ'הער נישט. כ'הער נישט. אמר להו רב אבא אחוה דרב בריה דרב משרשיא, ניין, הכי אמרוה משמיה דרבא, מים אזוי ווי ביימער, מים איז כנטיעים דמי, וואסער איז מוקף לדירה, ושרי, מען קען עס טרינקען, דף כ"ד עמוד ב', אמר אמימר פארשטייט זיך והוא דחזיא לתשמישתא, ס'דארף זיין וואסער וואס מען קען טרינקען, זאגט רש"י דאין לך דירה מעולה כזו, נישט דא קיין בעסערע דירה ווי וואסער. אבל לא חזיא לתשמישתא אז דו האסט נישט אז עס איז לאמיר זאגן פארשטינקענע וואסער לא. אמר רב אשי דחזיא לתשמישתא וואסער וואס איז ראוי צו טרינקען איז נמי לא אמרן אלא בשאין עמקו יותר מבית סאתים אז ס'האט זיך מיינט נישט זאגן עמקו מרדכי כלומר אין עמקו של מים נפשט ברוחב יותר על בית סאתים. הער נישט. אפילו איז דא פיינע פרישע וואסער, אויב די וואסער האט זיך צושפרייט יותר מבית סאתים, מיינט נישט עמקו אויף אראפ. דעמאלט זאג איך אז אז ס'איז אבל אם יש בעמקו יותר מבית סאתים אסור, אבער גמרא ולאו מילתא היא. ווייל מידי דהויא אבריא דפירות, וואס איז אז אז ס'שפרייט זיך אויס פירות? אבריא דפירות רש"י א כריא דפירי, כרי של פירות גבוה עשרה ורחב כרוחב בית כור. לא בטלה תורת דירה משם. ומים הראויים לשתייה כפירות דמי. שטימט? אזוי פסק'נט מען. וואסער איז מוקף לדירה. זרעים איז נישט מוקף לדירה. אה, ברוך השם, מ'האט געמאכט די, מ'האט געמאכט די עירוב אין שטעטל. די אלע זאכן דארף דורכטון. ווי קענסטו ארומנעמען ביסט א קרפף. מוקף לדירה. די וואלד איז ראוי לדירה. כ'הער נישט? ס'איז האבן נישט קיין פארם פון פון זרעים. מ'איז געגאנגען דורכגעפארן די גאנצע זאך. דארף מען יעצט יעצט עקסטער, געווענליך אפילו איז דא א גינה איז דאס עקסטער ארומגענומען מיט א מיט א. כ'הער נישט. אין יבניאל דארט דארף מען אכטונג געבן, דאס איז גאנצע שטחים פון, אקעי מ'וואוינט מ'וואוינט אן די אנדערע זייט. ניין, וואסער הייסט מוקף לדירה, וואסער, מ'מעג מאכן א עירוב אפילו איז דא א וואסער אינמיטן. סאו דא דארף מען א פיקטשער, דאס איז עפעס א קאמפליקעיטעד מעשה קומט יעצט. ווייז א פיקטשער פאר מרדכי. האסט דאך פיקטשערס אין בעק פון עוז והדר. דאס איז כדאי זאלסט זאלסט ווי זענען אלע גמרות מיט די פיקטשערס? ההיא רחבה, איך האב אויך נישט אזא גוטע פיקטשער, בעסער. אקעי איך האב שוין. ההיא רחבה, ס'איז געווען א גרויסע רחבה, יותר מבית סאתים, רש"י. יותר מבית סאתים, מ'דארף, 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 מ'דארף וויסן די מעשה פאר דו הייבסט אן די מעשה. רש"י זאגט ההיא רחבה, וואס איז געווען יותר מבית סאתים ולא הוקפה לדירה. האסט די פיקטשער? קוק אין בעק, כ"ד, דף כ"ד. ניין, ס'איז נאך אונטן, מיש צוריק איינס. אונטן, האסט עס? ההיא רחבה, יותר מבית סאתים היא ולא הוקפה לדירה. דהוה ס'איז געווען בפום נהרא, רש"י זאגט שם מקום, אין די פלאץ וואס הייסט פום נהרא. איין זייט פון די רחבה חד גיסא הוה פתוח למתא איז געווען אפן צו א מבוי, רש"י זאגט מתא למבוי שבעיר, שכולה שכלה לרחבה זו ס'האט זיך געענדיגט צו די רחבה. האסט האסט ארויס די פיקטשער? וחד גיסא הוה פתוח לשביל של כרמים, איינס איז דורכגעגאנגען אין א שביל וואס דארט איז געווען כרמים, פלאס דיורין היו בה, זאגט רש"י, א וויין שטאק מיט הייזער, און דער שביל של כרמים האט זיך געענדיגט ביי א טייך, הוה סליק לגודא דנהרא. סאו קוק אהער, דא האסטו רשות הרבים, לויפט אריין א מבוי, דער מבוי ענדיגט זיך ביי א רחבה וואס איז יותר מבית סאתים שלא הוקפה לדירה, אין בעק פון דער רחבה איז דא א שביל וואס גייט דורך צווישן כרמים מיט הייזער און דאס ענדיגט זיך צו א וואסער. און וואס טוט מען דא? ווער קען דא העלפן מען זאל וויסן וויאזוי קען מען דא טראגן, נישט נאר אין די רחבה, וויאזוי קען מען טראגן אין די מבוי, און וויאזוי קען מען טראגן אין די שביל הכרמים? זאגט רש"י היכי נעביד. אמר אביי היכי נעביד, וואס קען מען דא טון? למישרינהו לקולא. איך וויל לערנען רש"י דא. שהרי רחבה זו כרמלית היא ואוסרת כל המבוי ואת השביל. ס'אסר'ט ביידע זייטן. שיש לו שלש מחיצות. ס'אסר'ט די. סיי די מבוי סיי די שביל, ווייל דהא גודא דנהרא מחיצה מעלייתא היא, די טייך איז דאך געווען דארט אויף די פיקטשער, די גודא פון נהרא, די טייך איז דאך געווען אראפ צען טפחים, אבל הרחבה אוסרתן לפי שפרוצין הן במילואן לכרמלית, די הלכה איז דאך אזוי, יעדע פלאץ וואס איז אפן אינגאנצן צו א פלאץ וואס איז אסור, טאר מען דאך, אפילו יענץ איז מוקף מחיצות, טאר מען דאך דארט אויך נישט טראגן. והא דאמרינן בפרק קמא. מבוי כלה לרחבה אין צריך כלום, דארט רעדט זיך במוקפת לדירה, והיו בה דיורין קאמר. דבהפלגתן מערבין לא הוי, רחבה כרמלית זאת קיצור, היכי נעביד, די נעקסטע רש"י, היכי נעביד להתיר את כולם, שהיה רצון מעכשיו להשתמש בהם בני העיר, ולהיותה מוקפת לדירה, ושוב לא תהיה בכרמלית. נו לאמיר גיין ווייטער די הייליגע גמרא, ליעבד לה מחיצה אגודא דנהרא, זאל איך גיין מאכן א מחיצה של קנים, זאגט רש"י אגודא דנהרא כלומר ליהוי שביל כמות, אה, אז דו גייסט יעצט מאכן א וואנט ביי די קארנער פון די רחבה ביי די וואסער, איז דאך אזוי ווי דו לייגסט צו מוקף לדירה, דו לייגסט צו א וואנט צו דעם רחבה, דהוה רחבה ושביל חד וניעבד האי מחיצה דיורין בשביל הדעת דירה להשתמש בה בני שביל ברחבה כולה דירה ברחבה גופא גופא האסט רש"י? אז מיר גייען זאגן זאל מאכן א וואנט ביים קען נישט מאכן א אין עושין מחיצה על גבי מחיצה קענסט מאכן אבער ס'העלפט נישט א מחיצה אויף א פלאץ ווי ס'איז דא א מחיצה לאמיר זאגן דו האסט א א קרפף שייע מוקף לדירה מוקף שלא הוקף לדירה און דו ווילסט אראפברעכן יעצט דארף דיך יעצט אראפברעכן וואנט צו קענען מאכן אויב דו לייגסט צו נאך א לעיער וואנט אויף א פלאץ ווי ס'איז דא וואנט הייסט נישט דאס הייסט נישט דו האסט יעצט געמאכט מוקף לדירה. סאו דו קענסט נישט מאכן א מחיצה ביים וואסער. ווייל די וואסער אליינס איז א מחיצה. ליעבד לה צורת הפתח אפומא דשביל של כרמים, זאל ער מאכן א צורת הפתח, קוק די פיקטשערס אזוי שיין האט ער געמאכט יעדע יעדע שורה גמרא האט ער געמאכט נאך א פיקטשער. עוז והדר. זאלסטו מאכן א צורת ה, לכאורה וואלט ווען דאס גוט געווען, ניין? קענסט א צורת הפתח הייסט אזוי ווי מוקף לדירה. יא? זאגט רש"י דמיגו דמהני לשביל, איינמאל ס'העלפט פאר די שביל שלא יהא פרוץ לרחבה, שאפילו היה פתוחה לרשות הרבים מועיל לו להני, מועיל לו איז להני נמי לרחבה להיות לו תוספת זרע יקב לדירה. צורת הפתח איז א וואנט. ווען די שביל הכרמים לויפט ווען צו א צו א רשות הרבים, מאכט עס צורת הפתח איז א וואנט, איז דאך שוין א וואנט פאר די פאר די רחבה אויכעט. אבער עס איז דאך א פראבלעם, דאס איז דאך א טעקניקל פראבלעם, אתי גמלי, עס זאלן קומען די אלע קעמלען וואס קומען פון שטאט הבאים לשתות מן העיר דרך מבוי לרחבה ומשם לשביל ולנהר, וועלן זיך צורייסן. ס'איז נישט קיין עסק. אלא אמר אביי, איך מאך אזוי, ליעבד לחי אפתחא דשביל של כרמים, כ'קען נעמען א לחי און לייגן ביים פתחא של שביל כרמים, און דער לחי העלפט דאך, יא? דמיגו דמהני לשביל, העלא? אז דער שביל איז אפן צו א צו א כרמלית און דו לייגסט א לחי מעגסטו טראגן אין די שביל, ס'איז שוין נישט פרוץ. אה, מהני נמי לרחבה, דאס איז א חידוש. זאגט רש"י, דמיגו דמהני לשביל לטלטל בו דלא הוי השתא פרוץ לכרמלית, מהני נמי לרחבה להיות לו היקף לדירה ויתירנו לטלטל בה, אבער ובלאו מיגו לא מישתרי. דא מוזטו צוקומען אלס מיגו, די סוגיא פון מיגו, די חידוש פון מיגו, ווייל דהא פתח שבין רחבה לשביל, לא היה יותר, לא היה יותר מעשר, וכל כמה דסתים ליה לדירה לאו כלום הוא, דהא כל פתח סתימה מעלייתא היא וסתום ועומד הוא. כאפסט? וואס מיינט, וואס מיינט, וואס, וויאזוי קענסטו מתקן זיין א פלאץ וואס איז לא הוקף לדירה? עס איז יותר מעשר, אבער דער דער שביל איז דאך געווען ווייניגער ווי עשר. סאו וואס האט ער געטון? עס ווערט א שטיקל העלצל דא. איז ווען ס'ווען נישט דא קיין שביל, וואלט מען נישט געמעגט טראגן אין די רחבה. נאר וויבאלד מיגו וויבאלד ס'איז א וואנט אויף די זייט, זאג איך שוין אז ס'איז א וואנט אויף די זייט. אמר ליה רבא, רבא זאגט ניין. אויב וועסטו לאזן גיין טראגן דורך א לחי, יאמרו וועלן מענטשן זיך טועה זיין, מענטשן וועלן זאגן לחי מועיל לשביל של כרמים דעלמא. מענטשן וועלן מיינען די שביל. קען נישט? א פלאץ וואס איז דלא סליק לגודא דנהרא, לאמיר זאגן א מבוי מפולש, א מבוי מפולש העלפט נישט קיין לחי. מענטשן כאפן נישט אז די וואסער אונטן איז א מחיצה, מענטשן קוקן עס אן ווי א לחי ווי א מבוי מפולש. אלא אמר רבא עבדינן ליה לחי לפיתחא דמתא, מאך א לחי ביים ביים רחבה וואס גייט צום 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 מבוי. ודמיגו דמהני לה לחי למתא, מהני נמי לרחבה. אה? סיי די שביל קענסטו טראגן סיי ווי סיי. די גאנצע שביל איז נאר א פראבלעם אז ס'איז אפן צו די רחבה. איינמאל די רחבה קען מען טראגן קען מען דאך טראגן די שביל אויך, די שביל האט דריי ווענט. הלכך. טלטולי במתא גופא שרי אינעם מבוי איז מותר, טלטולי ברחבה גופא שרי אין די רחבה איז אויך מותר ווייל דו האסט דאך די לחי און די לחי איז דאך מתיר געווען. און און די שאלה איז נאר ממתא לרחבה און מרחבה למתא פליגי בה רב אחא ורבינא חד אסר וחד שרי. מאן דשרי דער וואס האלט אז ס'איז מותר דווקא פיי ווייל דהא ליכא דיירים ס'איז דאך נישט דא קיין מענטשן וואס וואוינען אין דעם רחבה ממילא הייסט עס נישט ווי א עקסטערע רשות זאגט רש"י שאסרו על בני מבוי הלכך רשות בני מבוי ובני שביל לא אסרו עליו דהוי כחצר קטנה שהלאיס גדולים גדולים מותרת קטנה אסורה. בשביל לא מתקנינן לה גזירה שמא יא. און מאן דאסר זימנין דהוו בה דיירי ואסר לטלטולי אלץ א גזירה. ברוך השם האבן זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. איך וויל מחזק זיין די מלמדים. איך האב אזוי איינגעפירט אז מיטן אייבערשטנ'ס הילף יעדן צופרי נאכן שיעור דף גמרא וועט מען געבן אביסעלע חיזוק פאר די מלמדים. די צוויי וואכן וואס מיר שטייען יעצט פאר ראש השנה איז קריטישע וויכטיגע וואכן פאר מלמדים, ווייל פון ראש השנה ביז יום הקדוש איז דא דריי טעג חדר, און פון יום הקדוש ביז סוכות איז דא נאך דריי טעג חדר, די יאר איז דא יארן איז דא ווייניגער, איז דא אזוי סאך צו רעדן, מען דארף רעדן צו די קינדער פון סליחות. מען דארף רעדן צו די קינדער פון ערב ראש השנה, מען דארף רעדן צו די קינדער פון לשנה טובה, און מען דארף רעדן צו די קינדער פון די סימנים, פון די האניג, מיט די מילגרוים, און מען דארף רעדן צו די קינדער פון פון די דאווענען פון ראש השנה, פון די תקיעות, און נאכדעם דארף מען רעדן צו די קינדער פון עשרת ימי תשובה, אלע הלכות פון הקל הקדוש מיט המלך הקדוש, און נאכדעם האסטו יעצט, נאכדעם קומט שוין תשליך, און נאכדעם קומט כפרות, און נאכדעם קומט עשרת ימי תשובה מיט שלש עשרה מידות, און נאכדעם קומט יחביאנו, די קרעפלעך, און און ווייסט, קרעפלעך, יחביאנו מאכט מען די קרעפלעך, יענע טאג סליחות, דעמאלטס האט די רעבעצין געמאכט די קרעפלעך, און נאכדעם קומט שוין יום הקדוש אליינס, די הייליגע הייליגע יום הקדוש, און נאכדעם קומט. די פיר טעג צווישן יום הקדוש און סוכות, נאכדעם האסטו סוכות מיט די ד' מינים, מיט די סוכה, מיט די מיט חול המועד, מיט הושענא רבה, ווי קען מען עס, די מלמדים כאפן זיך נישט, מען טראכט נאך ראש השנה, מען געבן, דארף שוין יעצט אנהייבן, הייב אן צו ארבעטן מיט די קינדער, דער אייבערשטער האט געגעבן אזא הייליגע ארבעט, זיצן מיט נשמות, ריינע נשמות. גשם. סוכות איז נאך געגעבן אזוי אז אזוי שנעל. צענדליגע צענדליגע שיינע זאכן וואס מ'קען אריינלייגן אין די קינדער, דאס איז דאך דאס איז דאך די זאך וואס אידישקייט, וואס האלט אידישע קינדער די אלע ימים טובים. דארף מען שוין אנהייבן זינגען מיט די קינדער די אלע ניגונים פון ראש השנה און רעדן צו די קינדער. ווארט נישט אויף די לעצטע מינוט. פונקט צוויי וואכן, נישטא קיין צוויי וואכן. יעצט האבן מיר דאך שוין אויף אומאן. איך האב געטראכט די אייבערשטער האט געמאכט די גאנצע זאך אז מען זאל נישט קענען פארן אויף אומאן, מען גייט דאך אם ירצה השם פארן. ווי האסט געטראכט פון פון מניעות לעצטע פאר יאר, פארט, ס'פארט שוין. ווייב לאזט שוין, די קינדער לאזן שוין, ניין. האסט געבענקט צו פארן אויף אומאן? האסט זיך שטארק געבענקט? מען קען נישט בענקען צו א זאך זאגט דער רבי אין סמך ו', די ערשטע חלק סמך ו', ליקוטי מוהר"ן, נאר ווען א זאך וואס מען קען נישט האבן, צו דעם ווערט א מורא'דיגע בענקשאפט, א זאך וואס מען קען האבן, בענקסט זיך, כ'זע דיך, איך האב עס. א זאך וואס מען קען נישט האבן, איך בענק מיך צו דעם, איך וויל עס, און איך גליסט עס. אין דעם זאגט דער רבי, יעדע מאל א מענטש וויל פארן צו א צדיק, באקומט ער אזעלכע שטארקע, שטארקע מניעות, ער זאל אנהייבן וועלן, ער זאל, ווייל דורך די וועלן און דורך די בענקען און דורך די גליסטן, דורך דעם געשען כלים און דורך די כלים קען מען באקומען שפע מיט השפעות מיט אלע גוטע זאכן. דארף מען זען זיך מחזק זיין מיט ענקער אמט. כ'האף מיטן אייבערשטנ'ס הילף די וואך וועט מען באצאלן פאר די גאנץ זומער פעיראל, און צו האבן אביסל ישוב הדעת, און און מ'הייבט אן פון פריש, שימי ביסט א מלמד, מוזטו קומען צום שיעור יעדן צופרי, ווייל יעצט איז מען מחזק די מלמדים. א מורא'דיגע מורא'דיגע חשוב'ע ארבעט צו זיין א מלמד. מענטש טראכט איך גיי מאכן די דזשאב יענע דזשאב און ארבעטן מאכן א ביזנעס. די טעג גייען אריבער די יארן גייען אריבער מען זיצט מיט קינדער זינגט מען זיי מודה אני. קענסט דיך גרינגער מאכן וויפיל מאל האב איך דיר שוין געבעטן קויף דיך א ספיקער. זאל איך דיך קויפן א ספיקער? זאל איך דיך קויפן א ברעקעט? לייג דיר ארויף אין דיין כיתה א קליינע ספיקערל, ס'איז דיינס. איך בין געווען א מלמד, איך האב אלץ געהאט מיינע אייגענע זאכן. איך האב נישט געדארפט, איך האב געהאט אייגענע בעזעם מיט די אייגענע שאוול, איך האב גארנישט געדארפט פון די מוסד, אלץ געווען מיינס. איך גיי ווארטן ווילאנג די מוסד וועט צושטעלן א בעזעם און זיין דא זויבער? ס'איז מיין אפיס דאס. איך האלט, איך קען נישט זיין אין א פלאץ וואס איז נישט זויבער. געדענקסט נישט חזקי, איך האב אלץ געהאט אייגנס, געדענקסט נישט? כ'האב געהאט א שאוול מיט א בעזעם מיט א עקסטער מיט א זייגער, איך דארף גארנישט פון די מוסד, איך וועל זאגן נאכמער, איך דארף אפילו נישט וועידזשעס פון די מוסד, איך דארף אפילו נישט וועידזשעס, איך קען נישט פארגעסן איך האב געטראפן דיין שוואגער יארן צוריק אין יבניאל, לעזער, היינט איז ער שוין עקסטער, האט א עקסטערע ישיבה, דעמאלטס איז געווען פאליטיק אהער מיט אהין, מען געבט אים יא וועידזשעס מען געבט אים נישט וועידזשעס, און איין זייט מוהרא"ש האט געהייסן זיין מיט די בחורים, איך האב אים געפרעגט מען צאלט? זאגט ער איך ווייס נישט. אויב זיי ווילן קענען זיי צאלן, ס'האט גארנישט מיט מיר. איך בין, מוהרא"ש האט מיך געהייסן זיין מגיד שיעור, זאג איך ווי לעבסטו? פון הפצה. אויב זיי ווילן קענען זיי געבן פעיראל, ס'האט גארנישט, איך טראכט נישט אויף דעם, איך ווארט נישט אויף דעם, איך לעב נישט אויף דעם, איך גיי נישט אוועק אז מ'געט מיך נישט, איך ווער נישט עקסייטעד אז מ'געט מיך. מיין ארבעט איז צו זיצן מיט בחורים. אויב זיי ווילן געבן פאה, קענען געבן, וואס זיי געפאלן. א מענטש איז נישט תלוי אין קיינעם. נישט תלוי, זיי ווילן קענען זיי געבן פאה. איך בין מלמד. מוהרא"ש האט מיך געשטעלט מלמד. טוט זיך פאליטיק, מען וויל מיר יא געבן, איך וויל מיר נישט געבן, איך בין, איך הער מיט אלץ, יעדע מוסד טוט זיך, איך דארף דיר פארציילן וואס טוט זיך אין מוסדות? איך האב גארנישט מיט קיינעם, איך דארף נישט, איך בין נישט מלמד פאר פעיראל. אין ארץ ישראל דארף מען עס טייטשן פאר זיי, פעיראל מיינט געהאלט, נו, משכורת. מיר זייער געפאלן, זאג פאר דיין שוואגער איך איך האב געגעסן ביי אים אפאר יאר צוריק אין יבניאל און ס'איז מיר זייער געפאלן. איך האב געוואוסט עפעס טוט זיך דארט אין מוסד. און זיי ווילן אים ארויסזעהן, סאו צאלט מען אים נישט קיין, איך האב שוין געגעסן צוזאמען מיט די בחורים, איך בין דא. ווי לעב איך? פון הפצה. אויב זיי ווילן קענען זיי געבן וועידזשעס. ס'האט גארנישט מיט די ישיבה צו טון. אזוי זאלסטו ארייננעמען אין דיין קאפ. קענסט דאך נישט וויסן וואס דא באלד זיין. די אפיס, די אפיס האלט יא פון די ישיבה, די אפיס האלט נישט פון די ישיבה. ס'זאל זיין אזוי, קען נישט וויסן. זיי נישט באקוועם אין קיין שום פלאץ. זיי באקוועם מיט איין זאך, מיט די ספרים. פון דעם קען מען נישט פארדרייען די קאפ, די ספרים. ער איז דער נאנטע מענטש אין דער ישיבה, און ער איז דער נאנטסטע נאנטסטע מענטש, און ער איז שוין נישט נאנט. איך לערן מיט קינדער. מיין פרנסה, און אביסל הפצה. און אביסל הפצה. ער לאכט פון אלע, קוק אים, קוק אים, איך מעג רעדן פון דיר? איך פרעג אים, וואס טוט זיך מיט דיר? איך מיין, וויאזוי לעבסטו? וואס, ווי? ווען זומער, ער גייט הפצה יעדע נאכט, ווי לאנג ביסטו געגאנגען? א שעה? הא? א שעה צוויי. וויפיל מאכט מען א שעה? איך האב פארגעסן. בערך? נו, שעה פופציג דאלער, גייט ער צוויי, ער פרובירט אהיימצוקומען מיט הונדערט דאלער, נו, קומט ער אהיים מיט 600 דאלער פון הפצה, אדער מער. אנדערע שטייט פון צופרי ביז ביינאכט, דארף ער פון אכט אויף צופרי ביז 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 צען ביינאכט דארף ער ארבעטן. פון אכט צופרי ביז צען ביינאכט דארף ער ארבעטן. ער לערנט, ער קומט, ער גייט, ער לעבט פאר זיך, ער גייט אביסל הפצה, מאכט ער פון דעם פרנסה. אדער קענסטו ארום טראגן פיש אין די גאנצע שטאט, אדער קענסטו גיין מיט קונטרסים און אהיים ברענגען פרנסה פון דעם. ס'איז תלוי אין דיר. וואס איך וואלט ארויסברענגען מיט דעם, א מלמד איז א מורא'דיגע מורא'דיגע חשוב'ע אמט. איך זיץ מיט די קינדער. שימי, האסט די האסט א רעקארדער? האסט א. זייער וויכטיג א מלמד זאל דאווענען מיט די קינדער זייער שיין, אויף איין וועג, מען לערנט זיי אויס נוסח. כ'האב געזאגט פאר יאסי אין שטעטל גאנץ זומער, סתם אזוי לערנט ער אויס פאר די קינדער, געדאווענט אויף, געדאווענט די יוצר, דאווענט מען אזוי ווי שבת. קליינע קינדער פון זעקס יאר זיבן יאר, כולם אהובים, נאכדעם קומט שבת אין בית מדרש קענען זיי נאכדעם דאווענען, אבער ס'קומט פאר ראש השנה טויש די נוסח, כולם אהובים כולם ברורים, א מחיה, כ'הער מיין זון קומט אהיים און ער דאווענט אזוי שיין מיט א, ער קען נאכדעם דאווענען יום טוב, יעדע שטיק צייט לייגט מען צו א שטיקעלע דאווענען, זייער שטאטעלעך, נישט דא ווי צו יאגן, מ'האט זיך עס אים העלפן. ווילסט דיך לאזן העלפן? אדער זאגן פאר מרדכי דו ווייסט אלעס אליינס? ניין, קום פרעגן, שמועס מיט א אנדערע מלמד, נעם טיפס. ס'איז א שאד צו ארבעטן שווער, א מלמד קען ארבעטן גרינג אדער ארבעטן זייער שווער. מ'קען זיך גרינגער מאכן. דאווען שיין מיט די קינדער. און דא אויך אין בית מדרש מיט דיר, דאווען שיין מיט די קינדער. דאס איז די עיקר. אקעי, מ'גייט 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 שוין אריין אין קלאס, דאס איז די קלאס. די דאווענען איז די קלאס, דאס גייט ער מיטנעמען. דו ביסט א מלמד, די אנדערע וואס איז? א פלאמבער, די אנדערע וואס איז? אין קאנסטראקשען, וואס וואס איז וואס איז וואס איז מיט זייער אידישקייט, וואס האבן זיי? אויב ער קומט צופרי דאווענען אין בית מדרש. לאמיר שוין ענדיגן דאווענען, מ'גייט לערנען א תוספות. וואס וועט ער טון מיט די תוספות נאך נאכן חתונה? וואס בלייבט איבער פון א אינגערמאן? כ'רעד נישט די פאר פראצענט וואס גייען אין כולל און זיי ווערן כלי קודש, ער בלייבט א מלמד, ער דרייט זיך אין די, דא כלי קודש, דא, ער בלייבט אין די פיר ווענט פון, אדער איז ער א משגיח ערגעץ, אדער איז ער אין כשרות, אדער איז ער א סופר. איינער גייט ארויס אויפן גאס, פארגעסט אינגאנצן דאס אלעס. איז דער ביסל שחרית מנחה מעריב וואס דער מלמד האט אים אריינגעלייגט שיינערהייט, השנ"ע מיט קרבנות מיט.